Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Fevzi bey, bizler mına ana tili aqqında laf etemiz. Bilgenimizge köre, siz Odessada böyle bir cemiyet qurdıñız. Anda qırımtatarlarnıñ sayısı çoqmı? Belki böyle bir tam sayısı bellidir? Yetiy bunda qırımtatarlar. Yavaş-yavaş öyle bir konsolidatsion momentler yapayıq. Yetiy degende ne qadar mına? 150-200 adam vardır. Bular çoqusı Qırım işğalinden soñ çıqqan soylar ya da evel de bar ediler? Evel de bar ediler, amma şimdi bu 2014-nci senesi olğan şeylerden soñ, ebet, çoqça adamlar oldı bunda. Askerler bunda, bunda Qırımdan çıqqan askerler çoq, qırımtatarlar. Bütün qorantaları asker. Olar da maşallah bunda bize kelip, balaları yırlayıp, qırımtatar tilini ögrenip, öyle yaşay. Zaten bunı soracaq edim, mına, malüm olğanı kibi, eger insanlar, demek, qorantanen bir de bir yerge çıqsa Qırımdan, anda olar böyle kompakt olğan yerlerde, civarlarda yaşaylar ve balaları içün bir de bir, elbette ki, böyle, nasıl ayta, tögerekler bar, e, olarğa, bilmeyim, Medeniyet merkezleri olsun. Medeniyet merkezleri, bala bağçaları ve ilâhre. Mına, Odessada bu kibi medeniyet merkezler, bala bağçaları, tögerekler barmı, qayda işte bu aileler balalarını berip, olar tilni ögrensinler, medeniyetni, sanatnı ve ilâhre? Men Odessaya keldim, mına, endi üç yıl olacaq, qısmet olsa. Bunda kelgende bunda bir merkez yoq edi. Soñ yavaş-yavaş balalardan toplaşıp, şey, küçük işlerden başlayıp, yavaş-yavaş bir merkez yapmaq o şey keldik, işte, yaptıq. Em de bunda öyle, bilesiz, neden başlayıq düşünip-düşünip keldik, işte, qırımtatar tilini ögrenmeye. Aldıq bir oca. Soñ başlandı, işte, bazar künü, er bazar künü bizde qırımtatar dersleri ketey. Onıñ içün episi yavaş-yavaş kelip, ögrenip, amma eñ men bellegen eñ öyle kerek şey, qorantalarda laf etmege kerek, ebet.